مشاهدينا الكرام، أهلا ومرحبا بكم في هذا العدد الجديد من حصة الموعد السياسي. نسعد في هذا الأسبوع باستضافة السيد أعراب عزي، النائب السابق في مجلس الوطني الشعبي من حزب جبهة القوى الاشتراكية لولاية زيوزو، ورئيس النقابة الرئيس السابق للنقابة المستقلة لعمال التربية والتكوين ساتاف. السيد أعراب عزي، مرحبا بك. مرحبا بكم. سوف نتحدث مع السيد عزي في هذا العدد حول ثلاث مواضيع أساسية، أولها مرض الرئيس وملف تعديل الدستور، وفي نقطة ثانية سوف نحاول الحديث حول ملف الحريات النقابية في الجزائر بصفة أن السيد عزي كان رئيس نقابة مستقلة، والكلام حول الحركة النقابية للبطالين في الجزائر. وفي آخر نقطة، وبصفة السيد أعرب عزي كان نائبا عن ولاية زيوزو بين سنة 1997 إلى سنة 2002، سوف نتحدث حول الوضعية الاجتماعية والسياسية لبلاد القبائل، خاصة بلاد القبائل بعد أحداث 2001. سيد عزي، أولا مرض الرئيس، يعني الجزائر اليوم 37 مليون جزائري مسيرين سياسيا من طرف رئيس، رئيس بوتفليقة، رئيس مريض، ويتداوى في مستشفيات فرنسية وخاصة في مستشفى عسكري. يعني يا هل ترى، هل يعقل أن يحكم بلاد من هو على يعني سرير المستشفى؟ قبل ما نبدأ، السلام عليكم مزول في الأول، نشكركم بهذا الاستضافة، يعطيكم الصحة. قبل يعني ما نتكلموا عن يعني حالة الرئيس الصحية، أعتقد أنها منذ 5 سنين والشعب الجزائري لا رومور بوبليك او سان ميم لا بوبولاسيون تكلم عن حالته الصحيه اللي تدهور بيوم بيوم تتزايد، يعني يوميا يعني فوالا. وحتى الان لو كان كنا في بلاد ديمقراطي، سي اون سوري دون ان بي ديموكراتيك، لو بروبليم سا ريغلي بار لي انستيتيوشن، سي تادير كو لو بريزيدون ايتون مالاد ايل اي توت افي نورمال qui doit respecter son peuple, si vraiment le peuple l'a élu, et doit se respecter lui-même. Il est malade, il ne peut pas gérer un pays dans un état comme ça. Il l'aurait lui-même démissionné. Mais, للأسف شديد, مازلنا في سنوات اللي سي لا رومور كي دوفيان انفورماسيون. انا سمعت منذ سنين ان رئيس Jal France a bâché pour se soigner. Il est venu, il est revenu plusieurs fois. Il a été dans une clinique en Suisse. Il est, y a des journaux suisses qui ont parlé, entre guillemets, d'une mort clinique. Qui te cra, l'un, balak il hukm al jazairi. Il n'a pas encore pris connaissance que, même si eux, ils ne donnent pas l'information, qu'il y a maintenant des médias, il y a l'Internet, il y a Facebook, il y a tout un arsenal médiatique qui puisse donner l'information. Mais il gère le pays comme dans les années 70, souvenez-vous du décès du président Houari Boumediene. الشيء الاول اللي نتمناه يعني كل حال كجزائري نتمنى له ان شاء الله الشفاء، وكانسان كانسان نتمنى له الشفاء باسكو سي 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 تري امبورطون. ولكن لا كومونيكاسيون تاع البوفوار تاع الحكم اكтуаل سي فريمون لا ريمور اللي يعني كي ابري لو دوسيو اي سي مالورو. اي ان بوفوار كوم سا كي نو كومونيك با سور ليتا دو سون بريزيدون اي سو ريديكوليز. والله سي تان ريديكول ميم فيزافي دو لوبينيون انترناسيونال. سي تان دون دي بي او يا يو دي بريزيدون مالاد. Chaque 10 jours, chaque semaine, il y a un bilan de santé. Un bilan de santé du président. Goulouna, qu'est-ce qu'il a ? Goulouna, qu'est-ce qu'il a ? لكن السيد عزي مثلا العيب انه ليس في الانسان انه يمرض، يعني كلنا معرضين للمرض. سبحان الله. ولكن يعني العيب انه رئيس الدولة يعني من بعد 50 سنة من الاستقلال او 51 سنة يتباهى النظام في 2012 بانه 50 سنة من الانجازات، وانه خاصه في العهودات الثلاثه تاع الرئيس بوتفليقه عرفت الجزائر انجازات ضخمه وعديده وكثيره. ولكن
نشوفوا أنه كل مرة يعني يحصل للرئيس وعكة صحية مثل هذه وإحنا نتمنى له الشفاء، يعني يذهب إلى فرنسا أو لبلدان خارجية وخاصة فرنسا ومستشفى عسكري للتداوي. يعني يا هل ترى، هل نقدر نتكلموا على إنجازات وإنجازات الرئيس وإنجازات النظام منذ 50 سنة وإحنا كي نلحقوا للصح، يعني واحد يلحق يمرض باش يداوي خاصة رئيس دولة ندوه لفرنسا والمستشفى عسكري وليس مدني. يعني حبيت نقول يعني البيلون تاع الاستقلال وراه يعني ما عندناش مستشفى ولا أطباء احنا اليوم يقدروا يداويوا الرئيس حتى يروح الرئيس لفرنسا. يعني هذوما لي بارادوكس تاع الحكم الجزائري، كنت نتكلموا عن 50 سنة إنجازات، وراهم هذه الإنجازات كي يكون رئيس دولة مريض لازم تبعثوا المستعمر القديم لنفوي على لونسيان كولونيزاتور بور كي بويس سو سواني. هذا اعتقد عيب، لا عيب سانسيرمون. هذه من جهه سي فري كو تو بريزيدون بيت سواني ايور، هذا ماشي، ولكن هذا كي نتكلموا عن هذه الانجازات دي رياليزاسيون فارامينوز اي كو دو لوتر كوتي اون اريف با سواني نوتر بريزيدون جو كرو او بيان يا دو ميبري. هذه على خطر، ce n'est pas parce que l'Algérie n'a pas de bons médecins, ce n'est pas vrai. C'est parce que les médecins algériens sont mis de côté. C'est de l'humiliation vis-à-vis de nos médecins, de nos vraiment brillants médecins. De tout le personnel hospitalier algérien. Subhanallah, subhanallah. Une autre chose, chaque fois, parce qu'on a, on a appris aussi qu'un ministre est en train de se soigner, je crois... Abdelkader Msahel, à Bruxelles, en Belgique. Vous voyez, un ministre qui se soigne à Bruxelles, l'autre le président à Paris, il y a un autre ministre qui est malade, il va se soigner ailleurs, ils ont les moyens. Ou... Sans parler des militaires. Hein. Sans parler, bah oui. Moi, je vous donne un exemple. Il y a une chanteuse, une ancienne chanteuse, Kabyle, qui s'appelle Chérifa. Il est malade, très très malade. Il est mourante. On n'arrive pas à lui donner une prise en charge. Mmh. On lui refuse la prise en charge. Mais alors, mais c'est un appel que je vais lancer. C'est une ancienne chanteuse, très très malade. On ne peut pas. Un simple Algérien ne peut pas se soigner même dans un hôpital algérien. Il y a une djihad avec des sommes faramineuses. Je vois ça un peu normal. Il va se soigner dehors. Et de l'autre côté, ce qui est le comble, ce qui est alihum, c'est que Houma, il va se soigner dehors et que le peuple. Les hôpitaux تاع الجزائر تشوف واش من الحاله اللي راهم، يعني سي ان كاتاستروف. يعني خلاص انه الرئيس الجزائري يتداوى في مستشفى لا يتداوى فيه كل الجزائريين، يعني فالدوغراس ماشي مفتوح كل الجزائريين. يعني نقطه اخيره في هذا الموضوع، احنا نشوفوا ما يسمى، انت كنت يعني رئيس نقابه مستقله ومحسوب على المجتمع المدني المستقل عن النظام. نشوف هناك بعض ما يسمى بالمجتمع المدني اللي يستقبلوا النظام ويجيبوا التلفزيون ويقول لك بلي هذا هو المجتمع المدني اللي يمثل الجزائر، خاصه من نقابه الجيتيا حتى منظمه المجاهدين اولاد الشهداء. يعني في كل مره اني تتكلم على حاله النظام وعلى مثلا على ضروره التغيير السياسي، نشوفوا هاد الناس ينوضوا يتكلموا يقولوا بلي انتم خاونا وحبيتوا تجيبونا فرنسا وانتم حركه. ولكن اليوم ما بينهم حتى رئيس حزب العمال السيده لويزا حنون اللي يتكلم على التدخل الاجنبي، بصح لك واحد فيهم ما يهضر اليوم على يقولوا يا ودي عيب انه الرئيس يروح يداوي في فرنسا. يعني كان قادر حتى باش يداوي في الخارج، روح لبلجيكا، روح لسويسرا، روح لالمانيا، ولا انتج ولا صنع ولا بني مستشفى خاص بيك في الجزائر وجيب يعني احسن الاطباء العالميين باش يداوك في الجزائر، ما تروحش لفرنسا. علاش هذا المجتمع المدني المزيف اليوم ما يتكلمش هذا الكلام؟ Justement, les paradoxes, les contradictions, tu as le Moujtama al-Madani qui est vraiment, qui a toujours servi le pouvoir. Je ne suis pas le Moujtama al-Madani, c'est le Moujtama al-Pouvoir. Leur but, leur seul objectif, c'est de tourner autour du pouvoir. Après, quel que soit le prix à payer, ils ne parlent pas de principes. Est-ce qu'ils ont des principes? Ils ne parlent pas de principes. Ils ne parlent pas de valeurs. Il ne parle pas comme vous dites là, yani, qui fait quoi des médecins, des meilleurs médecins, d'Américains ou de la Suisse ou de la Français, pour qu'ils soient soignés là. Ou les ibrines, ou les soignés. Est-ce que. Moi, je vous pose la question. À partir du moment où il veut construire une mosquée à plus de 2 milliards de dollars, il peut bien construire un hôpital à 3 milliards.
دوتون بلوس كي الجزائر هاو عندنا دراهم الحمد لله. وفي الجزائر ما عندناش ازمه مساجد، عندنا ازمه مستشفيات. اكزاكتومون الحمد لله يعني المساجد في الجزائر موجوده. وهذا المجتمع المدني شكرو با كي ليكزيست، يعني سي فريمون ان مو كي غالفودي، ان مو ما يليق لهمش المجتمع المدني. يعني تسمية المجتمع المدني ما تليق لهمش. ما تليق لهمش، باسكو المجتمع المدني مجتمع حر، مجتمع كي ريبريزونت لا سوسيتي سيفيل، ماشي مجتمع كي ريبريزونت لو بوفوار ولا دي زيليمون دو بوفوار او سان دو لا سوسيتي سيفيل. نعم. وي. يعني قبل مرض الرئيس السيد عزي يعني خرجت على التلفزيون الجزائري وقالوا بانه الرئيس نصب لجنه لتعديل الدستور. يعني كنتيجة لما أطلق بما يسمى بإصلاحات الرئيس منذ خطاب أظن أفريل 2012. هل أنت كنائب سابق في البرلمان وكمشرع سابق، يعني هل تظنون أن المشكل النظام الجزائري أو مشكل الشرعية السياسية في الجزائر تكمن في الدستور؟ هل المشكل في الدستور؟ انا كنائب وخاصه كنت في دون لوبوزيسيون في المعارضه. نعم. في المعارضه جو ني جامي كرو يعني كو لو بروبليم دو لالجيري ايتي دون لا كونستيتيسيون. لالجيري اي مالاد دو سون ريجيم، يا ان ريجيم كي اي ان ريجيم ديكتاتوريال، يعني ديكتاتوريا اللي حكمت البلاد منذ 62 حتى اليوم. هذا الديكتاتوريا il est en train d'utiliser maintenant يعني des مقاييس en quelque sorte des éléments un peu modernes à la constitution, les institutions de l'état, mais en fait ces institutions ou là les constitutions parce qu'on a eu plusieurs ne servent qu'à une consommation étrangère. يعني juste باش يوريو للحكومات الغرب خاصة ان الجزائر هي عندها مؤسسات محترمة، مؤسسات منتخبة. في الحقيقة on a vu يعني les scandales et les mascarades électorales qui ont eu lieu depuis 62 à ce jour. بالنسبة للدستور، بالنسبة للدستور الجزائر يعني هاو ils vont encore changer. Je me souviens du discours de Bouteflika à Oran où il قال c'était pour inciter le peuple يعني à la participation aux législatives passées avec au vote. Voilà. Voilà. واش قال؟ قال هذه الانتخابات c'est comme le 1er novembre 54. Moi j'ai intervenu dans une télévision où il قلت هذه الانتخابات c'est comme le 19 juin 65. وحقيقة هذا ما صار. يعني إعادة فبركة الانقلاب السياسي. إكزاكتومون. وحقيقة هو انقلاب سياسي ضد لي انستيتيسيون، ضد الدستور وضد الشعب سورتو، وضد الشعب. باسكو أون جامي ريسبكتي لو بوبل ألجيريان، أون جامي ريسبكتي سي انستيتيسيون. خاصة أنه بوتفليقة، شخصية الرئيس بوتفليقة، يعني من يعدل الدستور؟ ومن يخرج بلده من الديكتاتورية إلى الحرية إلى الديمقراطية إلى احترام حقوق الإنسان، يعني مش من هذا الصنف، لأنه السيد بوتفليقة في 63 مع الرئيس بن بلا يعني كان عنده تجربة في خرق الدستور أو خرق المجلس التأسيسي اللي كان فيه رئيس الأفافاس السابق سيد حسين الحالي سيد حسين يتحمل. في الكونغري لاسومان دابور دوز أن après le déclenchement de la guerre de libération, les dirigeants de l'époque, de la guerre à l'époque, ils ont ressenti la nécessité de doter la guerre d'institutions politiques. Ils ont créé ce qu'on appelait à l'époque le CNRA. Au Congrès de la Somme, exactement, à Ben Ramadan, où les gens qui étaient dans le Congrès de la Somme, Ben Ramadan, Allah yirhamou, l'okhrin, voilà, et ils ont créé le CNRA. Le CNRA, il a été doté de 30 membres, c'est lui qui, en fait, a initié la Thawra al-Jazairia. Et du CNRA, il y a ce qu'on appelait le CCE, le comité exécutif. تاع لا غير دو ليبراسيون. دونك لو سيسيو هذاك من بعد
et il y avait 5 membres. Et à partir de la CNRA, CCE, ils ont créé vers les années 58 ce qu'on appelle le GPR. Le Hukoum al-Mu'akata. Le Hukoum al-Mu'akata. Voilà. Et c'était le CNRA qui a justement chef oblilezm quelqu'un qui sera vraiment à la hauteur de négocier avec le général de Gaulle. Ils ont vu en la personne de Farhat Abbas vraiment une personne qui convenait. Et c'était le cas. Mais Bouteflika, Bouteflika, le jamaa qui كانوا معاه خاصه ما يسمى بالجروب دو وجده قاموا بالانقلاب على الحكومه المؤقته في 62 وانقلبوا على المجلس التاسيسي اللي انتخبوه الجزائريين في 63 اللي كان المقر تاعو اللي راه اليوم مقر مجلس الامه وراحوا قاموا داروا دستور مزيف في قاعة سينما. أوي. يعني يا هل ترى شكون اللي سؤالي يعني يا هل ترى اللي يبدأ تاريخ البلاد تاريخ دستوري للبلاد من قاعة سينما يقدر اليوم يدي هذه البلاد إلى الديمقراطية. هذا هو المشكل. C'était le premier coup d'État à toute démarche politique en Algérie. C'était le premier coup d'État. Mais alors, c'était le premier coup d'État. هذا اجتمعوا le CNRA. اجتمعوا في بلوتو لو جي بي ار اجتمعوا في بومر دي فورشي نوار ils ont décidé d'une plateforme et qui va démocratiser l'Algérie la plateforme soumise par Farhat Abbas justement au Rocher Noir et le congrès de Tripoli allait justement avaliser ça allait entériner la plateforme proposée par Farhat Abbas mais à Tripoli qu'est-ce qui s'est passé il s'est passé que Ben Bella avait dénigré ouvertement, mais alors des bassesses incroyables, il avait traité de tous les noms Farhat Abbas. Tous les noms Farhat. Et là, il y avait Ben Khaddar, il y avait tous les ministres qui ont quitté la réunion de Tripoli. Effectivement, en revenant en Algérie, et bon, il y avait la réunion de Tripoli, après il y a eu une réunion à Hammamet, toujours le GPRA, en Tunisie, où ils ont proposé trois points essentiels. C'était surtout le point le plus important, c'était aller vers, c'était la question de Farhat Abbas, il était très favorable au multipartisme en Algérie. Il était taadoudi el hizbiya prôné par Farhat Abbas dès 62 en Algérie. يعني كما لحقناش لهذه الحاله اللي رانا فيها اليوم وما لحقناش حتى الحرب الاهليه اللي عرفتها الجزائر مع 92 يا في اون فاي ليفير لا كونستيتيونت يا في لاسامبلي ناسيونال كونستيتيونت كي تي لاسامبلي ناسيونال كونستيتيونت سو ريوني ا او بالي زيروت يوسف اليوم نقرا فوالا بالي زيروت يوسف لاسامبلي ناسيونال ديسكوت دي موداليتي جوستمون نورمالمون هي اللي دير هي اللي راهي منتخبه باش دير دستور للدوله الجزائريه نعم كي فوني دافوار سون انديبوندونس نعم ولكن كيسكي لا في بن بلا افيك بومدين افيك بوتفليقه كيسكي زون في ايزون كونفوكي دي ميليتون كي نو ريان افوار دي ميليتون على سال اطلس قاعد سينما اطلس باب الواد ايزون في اون اوتر كونستيتيسيون وقال لك سيلا وفرحات عباس il avait dit clairement je ne reconnaîtrai jamais une constitution qui est née dans un cinéma يعني قعدنا في السينما قعدنا في السينما effectivement et depuis 62 l'Algérie enfin le pouvoir ne fait que du cinéma سيد عرب عزي نشكرك ونعود معك بعد هذا الفاصل الجزء الثاني مشاهدينا الكرام من دستور صنع في قاعة سينما إلى سينما أخرى في سنة 2013 تسمى تعديل الدستور نعود معكم لإتمام الحديث مع السيد عرب عزي النائب السابق عن جبهة القوى الاشتراكية ورئيس النقابة المستقلة لعمال التربية والتكوين بعد هذا الفاصل ابقوا معنا
مشاهدينا الكرام، نعود بكم في هذا الجزء الثاني من حوارنا مع السيد أعراب عزي، النائب السابق في البرلمان عن جبهة القوى الاشتراكية الأففاس. سيد عزي، في 2012 في تشريعيات مايو 2012 يعني خرج علينا الرئيس كما تفضلت وقلت أنه قال للجزائريين هذه الانتخابات كأول نوفمبر 54، وخرج السيد دحو القابلية وزير الداخلية وقال أنه هذا البرلمان اللي راح يخرج أو المجلس الشعبي الوطني راح يخرج أو ينبثق عن شرعيات 2012 سوف يكون كمجلس تأسيسي، وسوف يوكل له مهمة يعني إنشاء الدستور الجديد ما بعد يعني خطاب الرئيس ومن بعد إصلاحات. اليوم نشوفوا أن الدستور الرئيس دار كوميسيون أو ما يسمى بلجنة، يعني في الجزائر إذا كنت حبيت تنسي ناس في مشكلة دير له هذيك المشكلة دير له لجنة. اليوم درنا لجنة تعديل الدستور فيها 4 ولا 5 من الناس، أعضاء معظمهم من الناس كانوا أعضاء مجلس الأمة عمرهم ما كانوا منتخبين، دائما كانوا يعني معينين من الثلث الرئاسي باش يديروا لنا دستور. من هاد الناس؟ واش من الشرعية عندهم باش يديروا لنا دستور؟ ولماذا يعني في 2012 كانوا يقولوا بلي أن البرلمان هذا راح تكون عنده مهمة التأسيس للدستور الجديد، ولكن نحن نرى أن في مشروع البرلمان الدستور الجديد البرلمان مغيب، وشنو هاد النواب اللي يقبلوا؟ كان 440 نائب على ما أظن، يقبلوا أن وزير الداخلية يعبث بهم هاد العبد يقعدوا في البرلمان لا بس بهم، واحد فيهم يتكلم على الدستور المغيب عن البرلمان. تفضل سي عزي. Je crois que c'est ça, il est enraciné dans les pratiques et la culture du pouvoir algérien. Il est enraciné. C'est-à-dire créer des institutions et les mettre de côté ensuite. Non. Les marginaliser ensuite. C'est le cas de Ben Bella en 63. Le coup d'État pour la Constitution, pour l'Assemblée nationale constituante. Et vous voyez, qui m'a dit, avec ce que tu fais, bon, carrément, il a été victime lui-même d'un coup d'État en 65. Khamsa Oustine est l'un de ses coups d'État, de l'un de ses meilleurs amis, au Bouteflika était d'ailleurs là aussi. Donc l'un de ses meilleurs amis. Incroyable. Voilà. Et deux ans après, en 76, plutôt Boumdiane, il a dissous la constitution, que ce soit celle de Ben Bella, que ce soit celle de l'Assemblée constituante, il a dissous l'Assemblée constituante. Hukm Infiradi, il a créé ce qu'on appelle Majlis al-Thawra, hatta 76, où il a vu qu'il y avait nécessité de créer ce qu'il a appelé le Mithaq al-Watani. Ou le Mithaq al-Watani, ça a été une constitution sur mesure de Boumdiane. Arrive Chedli Ben Jdid, c'est la même chose. Il a continué de travailler avec la même constitution, tout en mettant de côté les institutions de l'État. Bon, il n'y avait pas d'institutions, c'était des chambres d'enregistrement. Des institutions fictives. Voilà, c'était des chambres d'enregistrement, juste vis-à-vis de l'opinion internationale. Là, on a... Parlement, on a Qada, on a Majlis Doustouri, il y a toutes les institutions mondiales. Exactement. Ou le Haq. Chedli, il a changé la constitution sous la pression de la rue, des lobbies et sous la pression de la rue, parce qu'il n'avait pas le choix. Saoudmani, il n'avait pas le choix. Là, il y avait une petite ouverture. كان نقلة نوعية، يعني خرجنا من الديكتاتورية المطلقة إلى نوع من الحرية. نوع من. Il y avait quand même arraché. Il y avait des poches de liberté qui ont été arrachées. يعني ما تو 500 في 85. Exactement. Et il y avait, on va dire, des partis politiques qui se sont exprimés. Il y avait des syndicats qui se sont exprimés. Il y a eu des manifestations dans les rues. Il y a eu surtout les journaux, la presse. Non. Donc ça a été quand même une ouverture arrachée par par la jeunesse, parce qu'il avait la soif de démocratie, la soif de s'exprimer. Non. La soif de s'exprimer. Et surtout, et le besoin de travailler. Le besoin de travailler, on va arriver à le mouvement avec les chômeurs. Ça. Et bien sûr, il a fait sa constitution comme un costume sur mesure, lire ou le régime Diallo. Il arrive Bouteflika. Bouteflika, il a changé deux fois la constitution. Il a changé deux fois. Elle fait le 8e ou le 9e. Deux fois la constitution. Mm-hmm. Le mouchkil.
quelle constitution veut le régime actuellement. يعني ولكن المشكل يعني هل المشكل الشرعية السياسية يكمن في الدستور؟ انتم كنتوا نائب في 97 واحنا نعرف ان سنة 97 سنة ما يعرف ب تزوير المبرح في الانتخابات. في جوان كان التزوير في التشريعيات وفي اكتوبر التزوير المبرح في الانتخابات المحلية. حتى الوزيرة الحالية للثقافة السيدة خالدة تومي يعني كانت هذاك الوقت في حزب الارسيدي كانت في المعارضة او ما يسمى بالمعارضة في ذلك الوقت وقالت وصرحت والفيديو مازال بان الانتخابات مزورة واليوم راهي يعني تطبل وتهلل لبوتفليقة. يعني هل في 97 كان دستور جزائري يسمح بالتزوير او لا يعاقب المزورين حتى يعني حكومة أويحيى ذاك الوقت زورت؟ لا المشكل يعني المشكل ماشي بالدستور ماشي بالدستور والمشكلة en fait il est dans la nature du pouvoir. C'est un pouvoir qui veut pérenniser son règne quel que soit le prix à payer. Le pouvoir actuel, ils sont fous de la Constitution, ils sont fous de l'Assemblée nationale, ils sont fous du Sénat, ils sont fous des APC à Pioui. Et à la limite, ils sont fous du peuple. L'essentiel, son obsession, c'est de pérenniser son règne. Il est le bâqa fi soltah, quel que soit le prix à payer, et surtout, quel que soit le prix à faire payer au peuple. Il y a une Constitution. Il n'y a pas une constitution au monde, même si une dictature, mais là, c'était un ennemi, c'était flagrant. Je ne sais pas si vous vous souvenez de RND, il est né, je crois, 2 mois avant, oui. Et juste après, il rafle, il était deuxième. Mais c'est incroyable. Il n'y a qu'en Algérie qui se passe des choses comme ça. Que des partis naissent avec des moustaches. Exactement, que des partis naissent avec des moustaches. Mais le problème qui s'est posé aujourd'hui, est-ce que, parce que c'est là où il y avait, si on avait les élections passées, on avait dit, je l'ai dit personnellement et j'assume, c'était des élections qui ont été faites juste pour sauver le régime en place. On avait un cadre de Nidam. Effectivement, on le voit maintenant, ou on le voit chaque jour. Chaque jour. Yani, Sayyid Azzi, il y a un cadre de Nidam. يعني الحزب السابق ليك يعني طرح عليك يعني انك تترشح في مدينه في تيزي وزو، هل كنت تقبل الترشح؟ نو جي بري بوزيسيون بيان افون انا قلت هذه الانتخابات باسكو يافي لو برانتون عرب دان كوتي لي بريسيون انترناسيونال دو لوت كوتي لا نيسيسيتي دو ديموكراتيزي ان بو لو ريجيم باسكو يا دي موفمون des mouvements au sein de la société algérienne qu'on a, c'est vraiment une, pour quelqu'un qui suit les événements politiques en Algérie, c'était une opportunité pour le peuple de se dégager de cette mafia au pouvoir. C'était vraiment une belle opportunité. L'ASF, on leur a donné une bouée de sauvetage où donc il est en train d'essayer de tergiverser. يعني حتى يعني دعاة المشاركة في 2012 قالك احنا راح نشاركوا حتى ندافعوا على الديمقراطية والحريات وحقوق الإنسان، ولكن اليوم رانا عام من بعد ما شفنا لا ديمقراطية لا حريات ولا حقوق الإنسان، وحتى الدستور مغيب عن البرلمان. يعني علاش دخلوا البرلمان؟ أنا كي قال بومديان بوتفليقة وكي قال المينيس لانتيريور ليبوك ولد قبيلة قال كهذه لاسومبلي ناسيونال سيت اسومبلي ناسيونال فا جوي لو رول اوسي دون اسومبلي كونستيتيونت سيتي بوتاتر مي النتيجة رانا نشوفوها النتيجة il crée une commission technique une commission technique c'est-à-dire en fait il y aura pas changement de la constitution il y aura adaptation de la constitution avec la maladie de Bouteflika ou la nouvelle donne politique à la nouvelle donne politique voilà ce qui va se passer هذا من المحتمل يعني للاسف ندخلوا في النقطة الثانية وهي مشكلة يعني موضوع الحريات يعني عموما وخاصة الحريات الجمعية والنقابية. أنت كنت رئيس النقابة المستقلة لعمال التربية والتكوين الساتاف، ونشوفوا اليوم العمال خاصة المنضويين تحت نقابة سناباب والنقابات مستقلة أخرى كاين حراك اجتماعي كبير، ولكن يخرج علينا الحكومة والنظام يقول لك احنا راح نديروا لا تريبارتيت، هذاك اللقاء الثلاثي ما بين الحكومة وما يسمى ب
الاتحاد العام للعمال الجزائريين والباترون الجزائرية ويخرجوا علينا بقرارات، ولكن لا الحكومة الشرعية ولا لجيتية عندها شرعية أو التمثيل ليكسوزيفيتي يعني تاع العمال والباترونا. احنا نعرفه في الجزائر يعني الحكومة والباترونا هو شيء واحد. يا هل ترى من هذه العشر سنوات الأخيرة وخاصة بعد ما جاء السيد بوتفليقة مجال حرية نقابية عرف يعني تطور أو عرف تدهور في رأيك؟ ماشي غير عرف تدهور، أكثر من ذلك. Si on peut trouver un mot vraiment qui puisse parler de liberté syndicale en Algérie, c'est vraiment du terrorisme administratif. L'irhab idari. L'irhab idari. Pourquoi ? Alors, on est tellement à la tripartite. Hna, dans les syndicats autonomes, j'ai travaillé avec le SNAPAP, j'ai travaillé avec le CNES, avec beaucoup de syndicats autonomes. On a toujours dit que ça n'a jamais été une tripartite, mais c'est une bipartite. Il y avait le patronat d'un côté, et il y avait le pouvoir et son relais de l'autre côté. Parce que il y a de grands relais, et il y a de très grands syndicalistes au sein de l'UGTA. Non. Malheureusement, ils ne peuvent pas s'exprimer. Vous souvenez-vous, l'Akh Naqabi, le pétrole, il était de l'UGTA. Il a suffi qu'il s'exprime, qu'il dit des vérités, on l'a mis en prison. On l'a accusé de tous les maux. Mm-hmm. On l'a accusé de tous les maux. Je connais des syndicalistes de vrais au sein de l'UGTA qui ne peuvent pas, qui veulent, ils te disent, ils ont leur stratégie, on va libérer l'UGTA des dents du pouvoir. Sidi Saïd, c'est un élément du pouvoir. C'est un pion du pouvoir. C'est un pion du pouvoir. Il soutient Bouteflika avant que tout le monde le soutienne. Il n'a jamais été un syndicaliste. Il n'a jamais été un syndicaliste, c'est pas l'erreur. Yani chiyat akthar min naqabi. Subhanallah. Voilà. La réalité. Dawa al-mustalah. La réalité. Il dit yani qbel ma yji yani avant même que Bouteflika se prononce, هو qui se prononce à sa place. هو اللي يقول il soutient avant. Écoutez, je crois pas que c'est le rôle d'un syndicat. Je crois pas que c'est le rôle au moment où des milliers de travailleurs se font licencier, au moment où 13 millions d'Algériens les échouent en dessous du seuil de pauvreté. 13 millions d'Algériens. Au moment où plus de 60% des jeunes sortant des universités, ils ne travaillent pas. Il y a une idarat humaine, la fonction publique. Nous savons que le SMIC, le حد الأدنى للأجر في الجزائر هو 18000 دينار 18000 دينار. كان بعض الادارات اداره عموميه مازالها تخلص الخدامين تاعها 15000 دينار، وكاين حتى تحت 15، يعني الحكومه او الاداره العموميه ما تطبقش القانون تاعها. 5000 دينار دون لي ميري لي جون كي ترافاي مي طون 5000 دينار. يعني كيس كي فون فير يقدر يعيش جزائري ب 500000 سورتو سي لا دي زونفون ميم وحده ما يقدرش. يعني في رايك انه الحريات تدهورت ولم تعرف اي تطور؟ انا نعطيك دي زيكزامبل. شوف جماعه تاع سناباب كي اون فولي مانيفيستي واش بعثوا لهم؟ لا بوليس. تي لا بوليس لا سي ار اس هذوك اللي كي نرات با لوكازيون بور تابي بور توي بور جو سي با موا. دونك اي اوكين ليبرتي. نقول لك لا سول ليبرتي كي ريستي اون الجيري سي لا ليبرتي دو سو سويسيدي ولا لا ليبرتي دو سيمولي دوفون لي كوميساريا ولا لا ليبرتي دو سو فار توي. سي تو. سي لا سول ليبرتي كي ريستي اون الجيري اون سو مومون. دونك مانيفيستاسيون انترديت. Y compris pour les partis politiques. Non, mais pour les partis politiques, donnez-moi l'exemple d'un parti qui va manifester à Alger. Impossible. Impossible. Donc ils ont tout fermé. Et Bouteflika a encore fermé tous les champs d'expression libre. Hatta yani fi waqt Zarwa, yani général, le raïs général, كان الأحزاب كانت يعني كانت عالجينا ومانيفستي عالجينا. سيد عرب عزي، أنت كنقابي كيف ترى هذا الحراك أنت الشباب البطال في الجزائر الذي يتنظم ويتنظم في تحت يعني الضوء ما يسمى باللجنة الوطنية للدفاع عن حقوق البطالين، ويقوم بمسيرات في حول نحو حسم سعود في ورقلة في الأغواط في غردايا في المدية وهذا الأسبوع في البيض، يعني كيف ترى هذا الحراك؟ يعني البطالين اليوم يتنظموا ويتنظموا بطريقة يعني حضارية ويدافعوا عن حقوقهم
هل في رأيك هذا الشيء يعني إيجابي أو شيء سلبي؟ لأن السيدة لويزا حنون كعادتها حزب العمال كأن العمال عندهم مشكل مع البطالين، يعني سبت هذا البطالين وقالت بكأنهم سوف يدعون إلى يعني انفصال الجنوب على الشمال ويدعون إلى تدخل أجنبي. C'est un langage du pouvoir. À chaque fois, si vous vous souvenez, dans les années 80, on manifestait pour la Mazière, c'est Colonna, vous voulez diviser le pays. Je crois que vous avez le langage du pouvoir, étant donné qu'il s'est vendu, donc c'est tout à fait normal. Bien comme il faut le langage du pouvoir algérien. Il a bien apprécié quoi. Et le peuple d'apprécier. Il appartient au peuple à ses militants, parce qu'il y a de bons militants au sein du PT. Parti de travail. Voilà, d'apprécier une telle prise de position d'un parti qui se met Hizb al-Umal, une telle prise de position contre Nas. اللي ما لقاوش حتى خدمه يحوسوا على العمل وهو حق دستوري. اعتقد عيب. نعم، العمل حق دستوري في البلاد، ولكن جست في الدستور. نوليو يعني الدستور اون رياليتي جامي. انا اللجنه الوطنيه هذه نتمنى بريميرمون طون ميو اي فيان دو سود اي فيان دو ليست سي كيلك شوز دو فورميدابل باسكو لازم دي موفمون كوم سا. اي مو نتمنى que je les soutiens à fond. Le mouvement va s'élargir, il va s'élargir à toutes les wilayas du pays. Il y en a marre, voilà, parce que le peuple aujourd'hui, le Kouen Zahir m'a un d'âge d'arame. Là, on aurait peut-être, on va essayer de chercher des circonstances atténuantes. Voilà, l'Algérie, au Kouta, un d'âge plus de 200 milliards de dollars de réserves de change. Il y a plus de 300 milliards dans le bled. L'Algérie, il a prêté au FMI 4 milliards de dollars. Le FMI. À partir du moment où on est arrivé à un Silfodrahm le FMI, on n'arrive pas à trouver du boulot pour l'Ouledna, pour nos enfants. Je crois que c'est de l'humiliation. C'est ce qu'on appelle le Hogra. Et les jeunes qui sont... Vous allez remarquer que la plupart c'est des jeunes, la plupart c'est des universitaires, la plupart c'est des diplômés. Donc les chargés des universités, c'est-à-dire vous les poussez à faire quoi? À se suicider? Vous les poussez à faire quoi? À s'immoler? Vous les poussez à faire quoi? Je crois que le pouvoir, et je me demande d'ailleurs pourquoi les autres partis politiques n'ont pas soutenu ce mouvement. Pourquoi? يعني كاين حنا يعني نتكلموا يعني باش نكونوا موضوعيين ونكونوا كما يقولوا اونيت انتليكتوالمون، كاين الا حزب الافافاس اللي راهو يعني حاضر مع هذا اللجنه. يعني باش ما نقولوش كامل الاحزاب ما عاونوهمش الافافاس دون سو موفمون. سي سا بلاص، سي الا توت سا بلاص دون دي موفمون كوم سا. فوالا، باسكو الافافاس سي ان بارتي الجيريان، سي با ان بارتي دو بوفوار. Donc, à partir du moment où ils ont le soutien, moi j'aimerais et je demande à toutes les ligues des droits de l'homme, à tous les syndicats, à tous les partis politiques de soutenir ce mouvement. Ils sont en train de militer pour leur survie. Vous aurez, on dit à eux, une lourde responsabilité. Parce que Khalik, lui, il chauffe le Hadja. Il la dénonce pas, il est complice. Donc là, ces partis politiques. ولا هذا النقابات ولا هذا لي ليغ دي دروا دو لوم كي نو سوتيان با سو موفمون لا يل سو روند كومبليس دون شوز باسكو لو بوفوار لا سول ريبونس دو بوفوار ا دي ريفونديكاسيون ليجيتيم سي توجور لارمي اي لا ريبريسيون لا بوليس سي توجور لا ريبريسيون. سيد عرب عزيز، شكرا جزيلا. نعود لاتمام الحديث معك في الجزء الثالث والاخير بعد هذا الفاصل. مشاهدينا الكرام، نعود بكم لإتمام الحديث مع السيد عراب عزي النائب السابق عن جبهة القوى الاشتراكية ورئيس النقابة المستقلة لأعمال التربية ساتاف بعد هذا الفاصل في الجزء الثالث والأخير، فابقوا معنا. بكل صراحة ونحن لا نخجل من قول ذلك،
الأدوات من كاميرات ومن كمبيوترات أو أجهزة لتستعمل في تلفزيون رشاد هي أجهزة بسيطة جدا وفي الغالب اشتريت دوزيام ما، أي أنها مستخدمة من قبل. وأيضا الذين يشتغلون في القناة هم أناس مناضلون مقاومون لا يأخذون مقابل ما يقومون به أي شيء، وإنما هم يؤمنون بفكرة الجزائر القوية والجزائر الآمنة والجزائر الراشدة إن شاء الله. المكرو الثالث مليح، أي نقدر نبدأ الحصة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في هذا العدد الخاص من حصة الجزائر تسمع. هذا العدد سنخصصه لتغطية المظاهرة الحاشدة التي نظمها شباب الوادي ومواطنون آخرون قدموا من ولايات أخرى للمشاركة في هذه المظاهرة. محمد والآخر الناس يتدرب معاك اللي تقول لك باليهودي راكم باغيين كيما سوريا، محمد تقول لهم روحوا يتوسطونا عن أصحاب القارة، اللي يتدرب معاك في التليفون يقولوا باللي راك باغي تديرونا كيما سوريا وتديرونا كيما مصر، روحوا قولوا عند أصحاب القارة، روحوا عند الجماعة بن عفلون قولوا لهم باودي واخر من الحكم. نحن مارونا في هذا الإطار وطننا الناضل من أجل التغيير الشامل والجذري. شكرا جزيلا لك سي عبد الوهاب. نحن نعتمد أساسا على تبرعات المتعاطفين أو اشتراكات الأعضاء ولا نقبل أي دعم خارجي من دول خارجية جهات رسمية، وإنما فقط من المتعاطفين مع قضية التغيير ومع قضية الجزائر ليس أكثر. إذن إخواني لا تبخلوا بتبرعاتكم وبمساعدتكم مهما كانت طبيعتها لكي تستمر هذه القناة من إيصال الحقيقة وإيصال الكلمة لكم ومنكم وإليكم. حركة جمعوية، نقابات طلابية، أحزاب حتى أحزاب سياسية، وأنت كنت في حزب سياسي منها. اليوم راهي كما يقولوا باللغه الاجنبيه لا سوسيتي سيفيل اي بوليتيك اون كابيلي لي اتوميزي، يعني وحتى الظروف الاجتماعيه اللي يعيشوها الناس في هذه المنطقه. نتلقيت يعني بعض الناس، رجل كبير جاء من ولايه بجايه قال لي النظام راهو يعذب فينا يوميا، ان في بي لو برينتون نوار دو 2001، يعني كنا راهم يخلصوا واش داروا الشباب في 2001 عندما ارادوا تغيير نظام السلطه وفتح مجال الحريات السياسيه والنقابيه. هل يعقل ان حكومه او نظام سياسي يجبد ولا يتخلى على السلطه العموميه تاعو كسلطه الدرك، كسلطه الشرطه، كحفظ الامن للناس وكاعطاء العمل والتغطيه الاجتماعيه للناس كما اللي راهو صار اليوم في بلاد القبائل؟ يعني قلت له او ديبار، واش قلت لك سي يحيى؟ قلت لك جو مو بوز لا كيستيون، اسكو سو ريجيم سي جون كي ايتي توس دو جروب دو وجدان نو سون با ان تران دو سو فونجي دو سيت ريجيون؟ سؤال يعني كل واحد كل يعني شاك سيتويان بو سو بوزي اون تيل كيستيون. Parce que c'est une région qui est laissée à elle-même. C'est une région qui est abandonnée. Il est abandonné par tous les pouvoirs, par le pouvoir central. C'est une région où il n'y a pas de sécurité. C'est fait exprès. Mmh. Oui. Quand la Kabylie, il y avait le printemps noir. Pourquoi? Parce qu'un gendarme a tué un jeune, Guelmah Massinissa, dans une brigade de gendarmes. Normalement, on est censé être protégé. Dans une brigade de gendarmerie à Bindouala. On n'est pas censé se faire tuer dans une brigade de gendarmerie. Exactement. Mais quand on s'est élevé, on ne veut pas de sécurité. Non. Non. Eh bien, ce gendarme-là doit être condamné. Ce gendarme-là doit être jugé. Ce gendarme-là. Et après, bien sûr, il y a tous les problèmes qui sont venus se greffer autour du mouvement. Du mouvement citoyen. D'où la plateforme Naksar. La preuve. Il ne cherchait pas juste des trucs pour la Kabylie. Il ne cherchait pas ça. La plateforme Loxar a permis à des millions de jeunes aujourd'hui de, par exemple, toucher le chômage. C'est une bonne chose.
que le régime قبلها enfin l'a été imposé au régime hein et la constitue je sais pas moi la constitutionnalisation de la langue tamazight c'est une avancée ce n'est pas parce que Bouteflika لانه اشهر من قبل راح لتزوجو قال عمرها ما تكون وطنيه ولا رسميه bien que ورجع على هذه النقطه يا انا مي كي دي toujours la constitutionnalisation de tamazight شغل سميت وليتيلين ديال القانون شي با مو جو بلي تروك فوالا سي تادير كي سميتي لنت ولا شي با سي vrai que il y a la constitutionnalisation de tamazight mais dans les faits il y a rien du tout il y a aucune avancée c'est le contraire on pousse on décourage les parents باش يبعثوا ولادهم باش يبعثوا ولادهم مدرسه يقراو اللغه الامازيغيه باش يقراو اللغه الامازيغيه هذه من جهه اخرى l'insécurité ce n'est pas comptabilisé en fait regardez يعني tout le reste de l'Algérie il y a que Alger qui est sécurisé tout le reste لانها العاصمه السياسيه للبلاد insécurité totale bien sûr on vit dans l'insécurité totale donc le régime كنت كي هضرت على الحريات النقابيه كي هضرت على سيت ديموبيليزاسيون دون اون الجيري ولا اون كابيلي سي فري لا كابيلي تي على فونغارد لا ديموبيليزاسيون دو كوا كنت فو زابوفيسي اون بوبولاسيون كنت فو فيرمي يعني تو لي شام توت لي بوش دو ليبرتي كنت فو Je ne sais pas, c'est une dictature. Dès qu'une société bouge, hop, c'est l'armée qui tombe et c'est l'épée de Damoclès qui tombe. Et là, c'est tout à fait normal. C'est tout à fait normal. Donc, quand tu vas au Qbay ou dans n'importe quelle région en Algérie, au lieu de manifester, je préfère aller acheter une baguette. Je n'ai pas de quoi acheter une baguette. Comment je vais aller manifester? Et c'est ça. Et le pouvoir, avant d'arriver à ça, il a détruit toutes les lois sociales. كيفاش اليوم تشوف انه مثلا حركه انفصاليه كحركه الماك يعني النظام يسمح لها بالوجود في بلاد القبائل خاصه بما يسمى بالحكومه المؤقته تاع الماك ولكن بعض السياسيين ما يسمح لهمش بالممارسه السياسيه في الجزائر دابور اسكو سمح لهم ها moi je le MAC d'ailleurs qui ont manifesté d'ailleurs même des militants du MAC qui ont été emprisonnés نعم il y a des militants berbéristes du MAC qui ont été emprisonnés donc ma smahlhomch li khoud par exemple que on a laissé le MAC je crois que le MAC a manifesté à Tizi Ouzou avec le RCD et malheureusement que les autres par exemple composantes du MCP n'ont pas pu manifester moi je me pose la question de pourquoi parce que le 20 avril il appartient à toute l'Algérie Le 20 avril, il appartient à toute l'Algérie. C'est comme il est hier maintenant. Non. Le 20 avril, il appartient à toute l'Algérie. Je crois qu'on on a le devoir de rappeler le pouvoir, de rappeler au pouvoir à chaque 20 avril que nous sommes toujours là, que la revendication de Mazigh n'a pas abouti, que c'est juste, je sais pas moi, le Khbar al-Walden, que c'est juste Mskhartoubina aujourd'hui. On est toujours là et on sera toujours là tant que la revendication n'a pas abouti. سيد عرب عزي ككلمة أخيرة تقدر توجه بها للشعب الجزائري أو يعني لسكان منطقة القبائل حتى تقدر تتكلم باللغة الأمازيغية إذا حبيت. أهلا زوارا غسالة مع بليك قشيشي بوين جهة بنزم نزار ديو هذا ألي مولانيس إن شاء الله يكو لي كيدنابينغ يون كابيري إلاخ لو بوفوار la population tahariki wakni le pouvoir en place il va prendre ses responsabilités bachekni ou du taawadara machi kulti kilt aghawini wana khatar bunyon sidi ali musa bunyon khamis bunyon bnizmanzar bunyon mishli bunyon da bunyon da chaque 2 3 mois edr fidnyon et il demande zagharami là je crois que le pouvoir doit sécuriser cette région parce que c'est une région d'Algérie, c'est tout comme Alger. C'est une région d'Algérie, tout comme Alger. Voilà. يعني في رأيك أن النظام هو اللي ينفصل على جهة من الجزائر ومش الجزائريين ينفصلوا عن النظام. Il a livré la Kabylie à des bandits, à des terroristes, à des gens à la limite. Je dirais qu'il est complice de ce qui se passe actuellement en Kabylie. Voilà. هذه من جهة. من جهة أخرى, moi le mouvement des chômeurs.
جو ريفيان فريمون باسكو سا مي تيان ا كور. لانه حتى في منطقه القبائل كاين بطالين. سبحان الله سبحان الله يا با يعني ما كانش جا في الجزائر ما فيهاش بطالين. 60% دو جون الجيريان كي سون او شوماج. نعم. ومن جهه هضرت ا بارتير دو مومون ونا طون دارجون دو كوتي جو با با بوركوا الجيري يكون عندها 13 مليون دو جون كي فيف دو فامي كي فيف اون دوسو دو سوي دو بوفرتي. عيب وعار للجزائر. مو جو سوتيان ce mouvement de chômeurs, je souhaite qu'il s'élargisse à toutes les wilayas du pays et je demande aux camarades syndicalistes, aux partis politiques, aux ligues des droits de l'homme de soutenir ces jeunes-là parce que ce n'est pas la politique qui les a emmenés, ce n'est pas le côté, ce n'est pas tout, c'est le khobza, ils ont faim. سيد عرب عزي نائب سابق في عن جبهة القوى الاشتراكية في ولاية زوزو ورئيس النقابة المستقلة لعمال التربية والتكوين سابق ساتاف. نشكرك جزيل الشكر على تلبية الدعوة وإن شاء الله نتمنى أن نلقاوك إن شاء الله في فرص أخرى. مشاهدينا الكرام نتمنى أن نلقاكم إن شاء الله في الأسبوع القادم مع ضيف آخر للحديث حول الوضع السياسي الذي نتمنى أن نلقاه في تحسن وفي أكثر حرية وأكثر ديمقراطية. إلى ذلك الوقت سلام الله عليكم.